Ариу мал алдыкъ, ашхы мал алдыкъ, не мадарыбызгъа кёре, рысхыбызгъа кёре, ол затын толу тындырыргъа кюрешдик. Ол эт бла не этербиз биз? Эт бла не этерге керекди? Эм баш джумушубуз битгенди. Ол малны Аллахны разылыгъына джетер ючюн «Бисмилля, Аллаху акбар» деб кесген эсек, альхамдулилля, баш джумуш ол битгенди. Амма андан сора эти бла этгенибиз, не этерге кереклибиз? Сахабаладан келгенди ючге бёлмеклик. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан буйрукъ анга барды деб билмейме, алай а сахабаладан келгенди, ючге бёлмеклик да келгенди, экиге бёлмеклик да келгенди. Ючге бёлюб, бирин ашаб, бирин садакъагъа чыгъарыб, бирин да юлюшлеге чачаргъа боллукъду бизде, Къарачайда, адетибиздеча. Анда да, альхамдулилля, хар не джарсыу джокъду, альхамдулилля, хар не ашхыды. Экиге бёлсе да, адам бир джартысын кесини юйдегисине къоюб, къурман кюн малны кесиб, этинден къабыб ашаб, ол бир джартысын да садакъагъа чачса, альхамдулилля, ол да ашхыды. Алай а ким болса да кесиб, барын да садакъагъа береме десе да, альхамдулилля, анга да тыйгъыч джокъду, ол да ашхыды, игиди. Алай а энди юй башчы къурман малны кесиб, юйдегисин да тёгерегине джыйыб, алагъа да ол къурман малдан бисмилля этдириб, ол къурман кюн, аид кюн, ол аид да ол арбазда белгилери болуб, андан къалгъанын, айтханыбызча, къалгъанын экиге бёлюбмю садакъагъа береди, ючге бёлюбмю садакъагъа береди. Ол не тюрлю да бары да юлюшлерин тапсала, ол да ашхыды, иншааллах.